Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen. MIC Mantu Idaman Channel. Top. Laula an hadanallah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, marilah kita berkenan menambah puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dan memperbanyak menambah doa salawat untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Marilah bersama-sama kita memohon kepada Allah, mudah-mudahan majelis ini senantiasa mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala majelis yang penuh berkah, manfaat, menyebabkan kita semuanya mendapatkan tambahan rahmat dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, saya akan melanjutkan membaca tafsir surat Yasin ayat ke-72. Ayat ke-72. Tadi pagi sampai tafsiran ayat 71. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun. Wa dzallalnaha, lan ngelulutaken sapa ingsun ha ing tawat binatang melata. Di depan ada terjemahan rojo koyo. Lahum maring kufar, faminha mongko iku setengah saking binatang melata, dawab, rojo koyo, rokubuhum, rokubuhum utawi napa nih? Tunggangane. Nah, niki bahasa kiai ingkang nerjemahaken. Tumpakane. Bahasa sekarang ya tadi kendaraan. Rokibah numpak. Rokibah numpak. Hum wong kafir. Wa minha lan setengah saking dawab binatang ternak rojo koyo yakulun padha mangan sapa kafir. Ingkang kula panjenengan jarang angen-angen. Nek ngaji ngeten angen-angen. Nek kok ono ngaji kira-kira nggih jarang angen-angen. Sam kula nggih ngoten. Maca iki baru angen-angen. Nek mboten ngaos mboten maca ngeten mboten angen-angen. Dan ini adalah hal yang serius sebetulnya.
Injing wau kula nyampaikan huwallazi a'udzubillahi minasyaitonir rajim ayat Al-Baqarah masalah. Huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Huwa dialah Allah alladzi yang khalaqalakum telah menciptakan untuk kamu sekalian ma fil ardi jami'a, ma apa-apa fil ardi jami'a, di bumi ini jami'a semuanya. Jadi Allah menciptakan sekian makhluk diperuntukkan manusia, hewan-hewan, ternak, tanaman, ikan, dan lain sebagainya. Nah, ayat ini menerangkan binatang-binatang ternak itu dijadikan tunduk kepada kita, disembelih, tidak diberi kekuatan untuk melawan dan membalas. Sapi disembelih, tidak diberi kekuatan untuk melawan dan membalas. Kambing disembelih, tidak diberi kekuatan untuk membalas. Apalagi ayam, bebek, ikan, dan lain sebagainya. Lah niku ana sapi sing sampai berik-berik niku ya napa? Nggih iku kanggo lakon. Lek maro-maro terus mari ngono. Sapine iso ngomong sembelih ta ya wis tak turu dhewe. Lah ka ana lakon. Nggih. Dikai lakon karo Gusti Allah. Napa? Ya ditali itu. Tapi kan akhirnya tersembelih. Dan dipeceli tulang-tulangnya. Itu namanya dzallalna, ditundukkan, dilulutkan, dilulutkan. Nah, itu semuanya atas kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Faminha raqubuhum wa minha ya'kulun. Binatang ternak ada yang jadi tunggangan, seperti walaupun juga disembelih dagingnya, kuda, onta, juga yakulun, dimakan, daging sapi dan sebagainya. Saya lupa membaca di mana. Termasuk di antaranya. Mila menika kula panjenengan sedaya diaturi ndonga menawi tindakan. Naik kendaraan diaturi ndonga. Bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Bismillahi niki kula panjenengan diaturi supaya nyambung rohani kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Rohani niki dibimbing. Kalau doa-doa itu kan disuruh, kita suruh nyambung komunikasi dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bismillahi, dengan menyebut nama Allah, dengan hanya atas nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Majreha, tempat jalan, tempat berlalu lintas. Di bumi ini buminya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kula panjenengan lintang terus mari ngono bumi ini diperintah karo Gusti Allah membelah. Ya kan hak Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita menggunakan, nah, kalau kita sesama manusia itu tidak bebas. Menang-menang mlebu omahe wong, mboten tenang gitu kan. Tapi ini buminya Allah, wa dzallalnaha, ditundukkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk dilalui.
ditanduri, dibikin untuk cocok tanam. Yang wilayah tambak dijadikan tambak. Yang jalan bismillahi majreha, tempat jalan, wa mursaha, tempat berlabuh, tempat parkir, tempat tujuan kita teng pundi nggih? Teng Jakarta, teng Jogja, teng Banyuwangi, teng Jombang, teng pundi. Doa ini membimbing kita untuk zikir dan berfikir hakikat. Zikir dan berfikir hakikat. Zikir ingat kepada Allah dan berfikir hakikat. Pikiran kita bahwa hakikatnya bumi ini adalah milik Allah Subhanahu wa taala, bisa kita lalui karena diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak membelah karena ditundukkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kula waca tafsiran. Ayat tegese sakharna ngelulutake sapa ingsun ha ing jawab raja kaya binatang ternak lahum, ya sini kedua, lahum kanggo wong kafir. Nah, ini khitabnya kepada orang kafir yang waktu itu tidak beriman, tapi untuk kita adalah bahan pemikiran kita. Nggih. Doa yang dianjurkan setelah sholat diantaranya adalah Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma du Gusti Allah, inni mugi panjenengan kersa nulung kula. Nulung napa? Ala dzikrika, untuk selalu zikir datang panjenengan. Wa syukrika, mugi panjenengan kersa nulung kula saged senantiasa syukur datang panjenengan. Wa husni ibadatika, mugi panjenengan kersa nulung kula senantiasa bisa meningkatkan kebaikan cara ibadah kula datang panjenengan. Wasiat Rasulullah datang sahabat Mu'ad, usika ya Mu'ad la tad'anna fi duburi kulli salatin an tad'u Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Niki disunahkan setiap kali habis sholat, khususnya sholat fardu. Nah, wiritan-wiritan niki ngerti di nggih. Nek subuh mawon la ilaha illallah daulah 10 kali. Saged dibaca di kitab Adzkar. Nah, besok kapan-kapan dicece. Wiritane ditambah Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadati. Kapan niku nggih? Setelah Isya, yang waktunya yang lugar-lugar. Ditambah. Arang-arang niku. Kula niki ya sering lali. Maca donga niki sering lali. Mila menika nek pas enget. Nek pas enget. Doa ini
kula waca lebih apa ping 7 napa ping 10 lema ini hati napa niat mengqadai salat yang telah lewat sing kula sope maca donga niki. Ya Allah, kula niat mengqadai donga niki kono niki dipun anjaraken Rasulullah setiap kali salat kok kula sope 7 ping 10 pakai lebih. Jadi doa-doa itu adalah membimbing kita untuk selalu zikir, husni ibadah. Ini ala dzikrika. Zikir itu berpikir hakikat supaya kita ingat bahwa apa yang ada ini adalah milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Jalan bisa kita lalui karena bumi itu ditundukkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada doa safar, subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sakharna ngelulutake sapa ingsun ing raja kaya lahum kedhe wong kafir. Jadi ini untuk orang kafir tapi sekaligus untuk kita. Fayahmiluna mongko padha napa niki tulisane padha ngene iso diwaca Ustadz Rozak iso maca ngemut niki ngemot membawa ya nggih punika kapan-kapan digedhekno iso. Alaiha ing atase raja kaya ya ada yang fungsinya menarik, contohnya kuda. Di tempat-tempat yang lain bisa untuk dipakai membawa ini. Tenggene ya daerah-daerah padang pasir niku untuk menjadi angkutan. Ya gelem ae. Nah itu namanya ditadlil wa dzallalnaha. Kula panjenengan mergo iku biasa, wis biasa. Jarang kanggo ngono, wis biasa. Sapi dibeleh dimasak dagingnya biasa. Nah, kula panjenengan diaturi supaya dijadikan bahan renungan bahwa Allah telah memberi hal anugerah yang banyak. Hujan itu kadang-kadang hanya kita pikir mergo banjir itu. Kita tidak berpikir fungsi air, kebutuhan bumi terhadap air untuk menumbuhkan tanaman. Kita kadang-kadang berpikir karena kita punya hajat kemudian hujan, kemudian kita ada yang sampai ngomong, ada yang tidak sampai keluar, tapi di hati borek gawe kok udan terus ngene ketesuk Kak. Nah. Wa yasuqunaha lan padha ngiring sapa kafir ing raja kaya. Sing pedagang-pedagang kambing ya kalau ini untuk orang Arab sana daerah padang pasir mboten saged mancing wong kok ono kolame mboten enten kaline dikeki Gusti Allah binatang ternak berburu ternak untuk makanan. Wa yasuqunahu dan ngiring saged nek tenggen kula panjenengan gampang contone ngiring napa ngiring bebek iki kula ndelok niku bebek dikiring keleme ditutno dikongkon delek pangan dhewe diterno nang nggone pantun niku digawa mulih dikiring mulih bebek purun mang niku yasuqu haitsu
ing dalem sekirane saukar sapa wong kufar dikawanan di Rajakaya dikiring didadekno purun gak nglawan. Lah nek umpama bebek pirang ewu niku terus mari ngono gak gelem dikiring dikai Gusti Allah terus nglawan. Wis sing ngiring wong siji wong loro. Wal muradu utawi kang den karepake murad. Kula panjenengan sing sering mireng kalimat niki sami tapi rodok beda titik. Ada murad, ada murid. Sama bahasa Arab. Nggih. Jadi ada murad, ada murid. Murad sesuatu yang dikehendaki. Murid orang yang menghendaki. Nah, dijadikan murid. Menghendaki apa? Menghendaki ilmu jadi murid. Ya, ada murid, ada murad, satu kali. Beda titik. Gini terus ngaji kula sing titik-titik mesti eling kalimat-kalimat sing ada murad, ada murid. Mimma yaiku saking hayawan, saking Rajakaya, saking dabbah yakuluna kang padha mangan sapa wong kafir. Tegese mayuk kalu perkara kang kena yuk kalu den pangan apa daginge sing kula sebutaken. Yuk kalu kang den pangan lahmuhu apa daginge. Sapi, kambing di salah satu tempat kerbau, ada yang menyembelih kuda, onta, ja'alnahu tegese ndadekake sapa ingsun Allah ing Rajakaya sesuatu makkulan ing dadi hayawan kang dadi panganan. Makkulan akil orang yang makan, yakulu memakan, makkulan sesuatu yang dimakan dari satu rumpun kata. Ayat 72 ini mengajak kita untuk berangan-angan bahwa binatang ternak itu bisa kita makan karena dijadikan mempunyai sifat yang tunduk kepada manusia. Nah, sifat tunduk itu ya Allah Subhanahu wa ta'ala yang memberikan sehingga bisa kita makan. Ayat berikutnya ayat 73. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walahum fiha manafi'u wa masyaribu afala yashkurun. Walahum fiha manafi'u wa masyaribu afala yashkurun. Teng Yasinan sering kita wakafkan ya, diwakafkan wa masyarib. Kalau tidak diwakafkan masyaribu afala yashkurun.
walahum lan ikut tetep kedue wong kafir fiha ing dalem an'am raja kaya. Napa bahasa Indonesia raja kaya? Napa? Hah? Hewan ternak ya. Gini gua lah sepangsa lembu, kambing, kuda, kerbau, manafi'u piro-piro manfaat. Nah, jadi manfaat niku bahasa Arab. Manfaat niku bahasa Arab. Manafi' jamaknya manafi'. Wa masyaribu lan piro-piro inuman. Ada kambing perah, ada sapi perah, ada unta itu yang diperah, susunya diminum. Niki sing umroh-umroh lunga kaji niku ndamel acara tambahan, tidak bagian daripada haji dan tidak bagian daripada umroh. Yes, penyelenggara pembimbing ya acara cek menarik Mas. Ayo tur ke ternak unta. Nah, sing dereng semerep nggih. Ternak unta iku mbayangno ya napa ana omahe ya nangone ora-ora ana unta ya ana 10 ana 7 enten ya. Bisa tindakno teng embong. Nggih. Jadi ngiriku para peternak jual susu unta. Ada masyarib. Ada masyarib. Masyrab menjadi masyarib jamaknya. Min aswafiha. Niku lho, hewan-hewan ternak kan dijadikan manfaat. Dagingnya, susunya, bahkan domba itu bulunya. Rupane pira-pira aswafiha ulu aluse an'am. Ulu aluse an'am, bulu domba. Boleh cerita didik tahatus pinek. Di tahun pinten niku kula tawaf setengah bengok-bengok. Mulane ngapunten sing kadang. Kula nek ngomong kadang-kadang nada iki nada tinggi. Nggih. Do re mi fa sol la si do la do. Nek ngomong iki do terus. Nggih. Niku mergo kebiasaan bengok-bengok. Nah, suatu saat tawaf niki enten tiyang Turki moro-moro ngetutno nirokno tuh. Kula mboten semerep. Mboten semerep. Terus sampai terakhir mantun tawaf gak ngerti bahasa Turki. Ngerangkul-rangkul karo setengah brebes mili ngoten. Ah, kula disukani bulu domba ini. Apa iki maksudnya gak ngerti. Ya wis mantuk-mantuk ae gak paham. Ah, terbiasa untuk orang-orang sana. Tenggen ngriki gak ada PN nggih. Jadi bulu domba di napa ni dicukur nganggo alat khusus iku nggih. Dicukur nganggo alat khusus iku. Nek teng kene jadi di sini kok disebutkan bulu-bulu karena di wilayah sana itu memanfaatkan. Jadi domba itu bulunya dimanfaatkan. Wa asy'ariha lan pira-pira rambute an'am. Ya bulu tadi. Wa ubariha lan pira-pira
ulu kasare. Nah niki kula sing mboten paham. Apa sih maksud ulu kasar? Ya bulu lah sing nemplek teng ngene. Wa albaniha lan pira-pira puwane an'am. Napa puwane an'am? Susu niku sing diperes. Wa asmaniha lan pira-pira asman niku samin niku napa gaje niku gaje apa iki bahasa Jawa niki kelemunane asman niku samin niku gaje dimanfaatkan sendiri-sendiri fungsinya sendiri-sendiri sing lemu-lemu biasa dilarang karo dokter gaje tapi ini tepak napa buntute kambing sing iku ya gaje enak afala ana ta ora yashkurun padha nyukuri sapa kufar syukur teng sinten rabba hadhihin ni'mah rabba hadhihin ni'mah ing zat kang mengerani hadhihi iki an-ni'mah kenikmatan niki nyinggung tiang kafir zaman Kanjeng Nabi ingkang boten purun iman nah Gusti Allah ngengetaken ora gelem iman niki apa wis diangen-angen temen lali ya lek sing dimanfaatno di dalam kehidupan ini adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala niki Gusti Allah nyinggung dateng tiang kafir sing mboten purun sing mboten enget dateng kenikmatan saking Gusti Allah lah niki manfaate kangge kula panjenengan dianjuraken ngata-ngataken maca surat Yasin nggih mboten namung mendapatkan pahala dengan membaca tapi angen-angen napa ingkang kaserat wonten ing ngene surat Yasin termasuk niku kula panjenengan setiap harinya itu apa ada mulut yang senantiasa menikmati makanan-makanan dan yang dimakan berupa apa saja itu adalah hakikatnya milik Allah Subhanahu wa taala yang ditadlil yang ditashir dilulutkan ditundukkan oleh Allah Subhanahu wa taala kenikmatan-kenikmatan itu ayat 73 a'udzubillahi minasyaitonir wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsarun wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsarun wattakhadhu lan padha ngalap sapa wong kafir min dunillah saking sakliyane Gusti Allah wattakhadhu padha ngalap maksudnya ndadekaken wattakhadhu dan mereka menjadikan ini ngoten iki bahasa terjemahan bahasa Indonesia min dunillahi kepada selain Allah dijadikan apa alihatan ing sesembahan la'allahum yunsarun la'allahum supaya mereka yunsoru yang iki yang bisa den tulungi kabeh sekedap
Nah, ada bacaan sini yang surun, tapi tengger iki yun surun. Iki rupanya ada mata bacaan. Wattakhadhu lan padha ngalap padha ndadekaken sapa wong kafir min dunillahi saking liyane Allah, maksudnya kepada selain Allah, alihatan dijadikan sesembahan, la'allahum yunsarun, mbok menawa kufar iku bisa den tulungi. Kalau den tulungi, ditulungi, maka yunsarun. Kalau yang surun menolong, kalau yunsarun ditolong. Kalau di Mekah di Mekah waktu itu adalah ada patung-patung yang menjadi sesembahan, itu namanya wattakhadhu min dunillah, bukan Allah. Patung-patung diletakkan di sekitar Ka'bah, disembah. Ada riwayat, ada keterangan di kitab, nanti kalau sebut aku ini, Hadzal Habib Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ya muhib. Hadzal Habib Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ya muhib. Niki judul kitab, menerangkan tentang hal ikhwal yang terkait dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karangan Syekh Abu Bakar Supi wingging ini ya. Di negaranya Syekh Abu Bakar sinten kesupen. Di dalam bagian pertama menyebutkan tentang riwayat orang-orang membikin berhala. Orang-orang membikin berhala. Jadi dulu orang-orang yang masih mengikuti agama Nabi Ibrahim ya beribadah di Ka'bah. Lama-kelamaan ya dari turun yang kesekian, orang-orang sekitar Ka'bah itu kalau keluar Mekah itu membawa batu di Mekah, dibawa keluar ke Yaman kemana. Kemudian kalau dia beribadah, maka batu itu diletakkan di tempat sujudnya atau disembah, itu ya. Terus lama kelamaan menjadi patung. Saya pernah membaca di salah satu tafsir, tapi lupa saya tafsir apa. Ya. Itu zaman dulu kesupen soalnya mau wis suwe, tapi jelas kula nate maos. Ada orang atau ya pimpinan masyarakat, tokoh masyarakat itu yang orangnya itu orang yang baik, dikesani oleh masyarakat waktu itu. Suatu saat tokoh ini menjadi idola terus meninggal. Karena saking dia mengidolakan tokoh ini, kemudian pada kurun yang lama dibikinlah patung, terus lama kelamaan menjadi sesembahan. Itu
Mila menika nuwun sewu. Kula matur sembah nuwun kathah dhateng panjenengan. Urun ngurip-ngurip pengajian. Pengajian niki menawi mboten enten mustami'e, mboten dados pengajian. Enten sing ngaji to. Enten sing purun ngaji tapi mboten enten sing ngaji, nggih mboten saged. Karena apa? Hidupnya agama ini dari pengajian. Ngene ku wau. Ngeling-eling ajaran-ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya tidak seperti umat terdahulu kehilangan idola, kehilangan panutan, lupa pada tuntunan yang benar, kemudian dikarang-karang dewi. Ya, ibadah dikarang-karang dewi, akhirnya terus damel patung nih loh. Ayat tegese hum utawi kufar taroku iku padha ninggal sapa kufar ibadatallahi ta'ala ing nyembah Allah ta'ala. Ini ku wau asale dituntun ibadah nyembah Gusti Allah rabb hadzal bait, bukan menyembah Ka'bahnya tapi menyembah Rabb Gusti Allah ingkang nitah Ka'bah, Gusti Allah ingkang nitah tuntunan, Gusti Allah ingkang menciptakan segalanya, itu yang disembah. Karena mereka terbiasa menyembah patung yang terlihat, kok ini menyembah Tuhan yang tidak terlihat, akal tidak bisa menerima, akhirnya memusuhi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan tetap menyembah berhala. Alladzi kang utawi huwaladzi utawi kang huwa dia Allah nika lho min dunillah, padahal Allah itu Rabbul alamin, iku zat kang mengerani alam kabeh. Niki cara Jawa, bahasa Rabbun, ada ilahun, ada Rabbun. Ilahun engkang teng mriki disebut alihah, ini jamak daripada ilahun. La ilaha, la tidak ada ilaha, Tuhan yang patut disembah. Ilahun itu Tuhan yang patut disembah. Alihah jamak ya. Tuhan ini Allah memperkenalkan zatnya itu Rabbun, pengatur, penata, penentu. Gusti Allah ingkang nentokaken, Gusti Allah ingkang ngatur. Al alamin, sering kula sebutaken niki kanggo ngeling-eling awak dhewe kula. Asli niki. Kula panjenengan setiap sholat tidak boleh, tidak harus menyebut Rabbul alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, kula panjenengan jarang angen-angen alamin niku apa sih? Nah, injing mau kula singgung didik. Alamin niku napa? Jamak daripada alam, berarti banyak di alam ini. Ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha besar adalah ciptaan langit dan isinya. Loh, ada langit, ada isinya. Langit yang terlihat oleh kita di atas hanya kelihatan biru langit. Ada isinya, isinya apa? Bumi ingkang kula panjenengan sedaten tempat ini. Matahari. Jadi nek wis nek ndukur ada teko bumi
di wilayah yang waktu itu malam, di pesawat hanya terlihat kegelapan. Tapi ngoten ya kangen-angen ya. Wis durung tutuk rek, pirang jam kasih tekan Jakarta. Ngoten mawon. Kangen-angen. Gak ngono nok endi asline awak dhewe. Nok endi iki nokne ndukur pesawat peteng dedet. Cendelo dibuka nggih gak ketok napa-napa. Sing diangen-angen mek cek suwe tekan Jakarta iki. Cek suwe ta iki tekan Jeddah iki. Sing diangen-angen namung niku. Tapi kita tidak pernah angen-angen di mana kita ini. Di mana kita ini? Bagian ciptaan Allah yang begitu besar, terusipun Gus Mus Yai Mustafa Bisri nggih, awak dhewe iki nek gelem angen-angen, awak dhewe iki lembut nggih. Wis kok ana apa-apane. Allahu akbar, la haula wala quwata illa billah. Sik niki mestine entek sampai entek ayat niki. Wa rabbu lan kang mengerani hadhihin nikmah, ikilah kenikmatan. Nek kangge kula panjenengan sedaya nikmat ingkang kula panjenengan raosaken. Apa wayahe udan terus nek jero omah gak udanan, alhamdulillah dhewe omah. Utawa nek embok napa niku teng jero mobil gak udanan, alhamdulillah. Utawa numpak sepeda, alhamdulillah nek sepeda sing ditumpaki. Upama mlaku ya Allah alhamdulillah iso mlaku dan sebagainya. Itu Rabbun nikmah. Gusti Allah ingkang netepaken. Wa abadu lan padha nyembah sapa wong kufar min dunillahi saking sakliyane Allah alihatan sesembahan niku wau patung-patung jaman riyen wis gak nyinggung nokne Indonesia. Latam na'uhum yakti nyegah ing wong kafir min adzabillahi ta'ala saking siksane Allah Ta'ala. Wahum khali utawi pangeran-pangerane niki terusane mangke ayat seterusnya la yastati'una nasrahum. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Shalli wa sallim wa barik ala sayyidina. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebihnya mohon maaf, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.